Rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa video-na. Da·alde anga do·nol rona gita am·enga. Do·o sitokjokmo. Do·o saru sokengna, do·o sitokjok. Nime dongjajok do·o, ino mangsaba dongjokmo. Ia do·nol, nibo. Iko anga tin rona gita ia ra·bajok. Iko tin rue galna am·engjok. Ripeng niang na·simang. Ia mai dakengna sian nibo. Do·o mangsaba dongjajokne, ripengrang ne. Uchi niatbo iamo. Do·o mangsaba dongjajok. Iko anga da·o rona gita am·engamo. Ia mai dake siani do·o saru sokengna. Bajalni do·o bolarko ra·emna. Cha·emna. Saru sokamo. Na·simangba jemangan do·o jilengachim. Do·oni bajalni do·oko pramko skatang ra·emna cha·na nangjamo. Cha·a cha·bo, indiba simsake cha·bomo. Simsakgija cha·ode, nike do·o an·ching local ong·ode, siaigenmo. Da·o anga do·nolsan chakjachim, do·nol dakpile dal·e rikachim, ino mang 40 50 chakachim, dongachim, unigimin do·o bola ra·baemna, aska grengrangko, kimilrangko galemna, do·o sitokjokmo dongjajok, da·o iko rona gita am·engamo, iako. Ia rona am·engjokne da·one, ripengrangmo. Ia ibo joljolne. Ko genokmo da·o. Ripengrang. Joljol niang ibo video-ko. Na·simangna rue mesokatgenkomo. Maina do·o jilo-on. Do·o pramko ra·bode. Maibamo. Aro ugen anga da·one. Ripengrang niang ibo. Chakchikemna niang ibona video-de. Eba janaba dongane. Ia, iko anga rugene da·one. Ia, ibone ripengrang ne. Rugen. Do·o manggimik gimik. Maiba. Ino do·nasa chakjachim. Do·o bajalni do·oko ripengrang noksulrang ra·baemna cha·jokmo, cha·emna. Do·o chingni do·a sitokjok, bone sijok samnangba antisaon siangaria. Unigimin ripengrang jemangan na·simangba do·o local noko dongachim. Do·o bolarko ra·oba simsake cha·bo aro manggimikko ra·mongba kimilrangko aska galna nangja aro chi ritimna direct latrine-rango pake galbo. Anga an·tangde ra·bajachim, indiba noksulrang ra·e cha·emna noksulrangni do·o sitokjok, ja·mano chingna sokbaijok. Noksulrangni do·ocha, noksulrangni nokchade chingni do·ode re·angaimo re·gipa sepangode. Unigimin simsake cha·chimbo, do·o bola ra·e cha·giparangba noko do·o local dongode sigen. Anggita dake sigenmo angni do·o dakemna. Ripengrangmo. Rakbebaiba. O, rue do·de kode. Mai dakemna. Iakode gimikko rue galgenok. Ruemingna ia tin-rangko rugalenggen. Manderang agana. Ia tin-ko ruemingna mikka bitchio galbone agana. Inode do·o jilpilna man·genmo. Ia do·nolko, do·nolo do·o jilpilnade, ia tin-ko rukaleng galgen. Wachi gimik galchipgen. Uni ja·mano do·o gri chipilgen. Ripengrangmo. Unigimin ia tin-ko rugiljaode aro mikka bitchi nangatjaode saro apsan apsan ong·aigen. Mikka bitchino dongatna nanggen. Wachini ja·manoha. Ia tin rugalni ja·manoha. Ja·man maiba jokoha. Ikode maibagenmo do·o jilpilgen. Ripengrang niang ibo. Diksamo, na·simang baksa. Sokmanjaiba, aia. Bibiane. Ancha churade, ancha mande kan·dikanigimin. Maiba. Puruatgenokne. Bang·jengjok, ripengrang, sengaibo. Aia. Ang sengi dongaibo. Do·o mang 40 50 batang oi do·o sakjachim. Unigimin ia noksulrang do·o pram ra·baemna, cha·emna, dego angjokmo, ripengrang. Jemangan na·simangba do·o local noko dongachim. Na·simangba do·o pramko simsakemna cha·pabo. Noksulrang ra·baemna, cha·emna kimilko aska galjokna. Ja·manode tiksi bisongni do·oba sitokjokna. Ja·mano chingni do·oba chingni re·grikaia. Sipanganigimin sarapsan daka. Unigimin jemangan na·simangba ia video-ko nisu niksugenchim ong·ode, share ka·bo aro na·simangba simsakina cha·bomo. Ikosan ada aganatna namnika. Aia, neng·gi bia kam ka·rongjaemna. Bebeba. Mandekondang. Nanang aia do·ra bai cha·bokode. Ani do·oko siatoka. Mandeko nanga kaonang bikit bikit daklamo. Ia mande ra·bai cha·gipako. Chingni do·oko siatgipako. Ima dakenkoba. Jao ong·jaba. Noksulang agan namjajok. Di dakaria. Do jilpoba mitaka. Mikbugipan dongaria noksulangba. Uni gimin. Tang gisik tangcha, ikode. Aiba rongjok, una man·jokne, ripengrang ne. Do·de una man·jok ne, ia gilsako, ia te gilsako ruatnok ne, ripengrang, ia. Ning dongaibo. Ia te gilsako ruat dongjok. Ia. Ia. Jemangan na·simang indikimna rue donbo ne. Indike rue donbo, ripengrang, mo. Indike rue donbo, dol·dolko. Ia mikka wachijokode, wachi gimik dike donbo ne. Jemangan na·simang do·o saro sokengna, angkidakengna ban cha·achim. Ia dol·dol gimikko indike dake donbo. Wachi gimik, mikka wadaba rikate wachi gimik donbo. Ino ja·mande, inon jilpilaibo ne, do·okode. Nibo ripengrang mo. Ia. Do mangsa dongjajok ne, ripengrang ne. Ikode anga tin gilsan rue dona ronga, ia jatchiniko. Wachi gimik dongen, ikode. Ripengrang mo. Nigimna sal mitete mo, sal mitete mo mai daken, ia dongjajok do·ode. Do mangsaba dongjajok. Ia, nibo ne. Do mangsaba dongjajok, ia. Ia, chipe donango, gape gape chipe donaming. Do·ode mai daken. Antisa on siang are ne, gimikan jokna man·ja. Antisa mangsa maibagen, sichenggen. Nekode ian gop anti gimik. Antisan bon·e sia. Ia dol·dolsa chakjachim. Uni gimin, jemangan na·simangba ia video-ko nisugenchim ong·ode na·simang do·o farm-ko, do·o bolarko ra·e cha·oba simsake cha·bomo. Ia dakode anggita angni do·o, ia dol·dolsa gita dakengna, sijana gita na·simang simsake cha·bo, ripengrang mo. Iko wachi gimik anga rue dongen, ia tin gilsako indake dongen mo, ripengrang. Da·alni video-de na·simangna iako mesokatenga. Isingba sakantikon mitela. Bye bye mo.